Mówiąc tak szczerze, wychowałem się w chrześcijańskiej rodzinie. Had a pretty normal upbringing, just pretty average. Więc byłam taką normalną dziewczynką, można powiedzieć. And then, when I got to the age of 16, ale kiedy miałem 16 lat, I moved out of my home with my family. Wyprowadziłam się z domu od swoich rodziców. Because me and my mom argued really, really badly. Z tego powodu, że bardzo niedobrze nam się układało między mną a moją mamą. Yeah, so there was, I just couldn't stay at home and I was like, I've got to get out, I've got to move out. Bardzo długo, bardzo dużo się kłóciliśmy i po prostu stwierdziłam, muszę uciec z domu. And that's what I did. Więc to zrobiłam. So I moved down the road to another house. Wyprowadziłam się, zamieszkałam w innym domu. And I had all these newfound, this newfound freedom and I could do what I wanted, when I wanted. Znalazłam się w takiej coś, co ludzie młodzi mówią, że mamy możemy robić co chcemy, mamy wolność. So no rules, nothing, I could just go out when I wanted, do anything. Nie było żadnych zasad, ja sama je ustalałam, mogłam robić co chciałam. And so I started getting myself in a lot of trouble. I zaczęłam się pakować sama różnego rodzaju kłopoty. But it started off quite little. I zaczynało się od takich małych, drobnych rzeczy. So I started off just going out all the time, getting really, really drunk, started smoking. Wychodziłam ze swoimi znajomymi, zaczynałam od tego, że trochę piłam i upijałam się, zaczynałam palić i to po prostu mnie wciągnęło. And just it got worse and worse and it was like a domino effect. I to stawało się coraz bardziej gorsze i gorsze i stało się takim czynnikiem dominującym w moim życiu. And I started missing my lessons at college. I spowodowało to, że zaczęłam nie chodzić na zajęcia w koledżu. And just felt really low, felt really empty. I czułam się tak bardzo nisko, czułam się tak bardzo poniżona. And just thinking, where's God gone? Where are you? I tak zacząłem się zastanawiać, a gdzie w tym wszystkim jest Bóg? Gdzie on się podział? And so I remember crying out to God one night. I pamiętam, jak pewnego wieczoru zacząłem płakać. And didn't really feel anything. I was like, where are you? Like, seriously? Boże, zacząłem się modlić, krzyczeć, gdzie ty jesteś? And so I just turn away from God pretty much and just I like, tak naprawdę powiedziawszy, to ja się odwróciłam plecami do Boga. And thought, I'm gonna live my life my way, do what I want to do. I stwierdziłam, że ja po prostu będę żyła swoim życiem tak, jak ja chcę. And I found myself in a relationship with a boyfriend. I znalazłam się w takiej relacji ze swoim chłopakiem. Who everything started off really well and I thought, this is amazing, this is filling that emptiness that I'm missing. To zaczęło się tak niewinnie, bardzo, bardzo, bardzo tak przyzwoicie i myślałem, że to wszystko sprawi, że ta pustka jakby ucieknie. And it did for a little while. Ale tak naprawdę to czułam się dobrze przez krótki okres czasu. But then found out that he'd been cheating on me. Ale zorientowałam się, że on mnie oszukuje, okłamuje i jest mi niewierny. And he was very quick to get angry as well. I bardzo szybko się na mnie denerwował, złościł. And so he got quite violent and quite abusive. I też był takim człowiekiem, który jak się zdenerwował, był bardzo takim... przychodziło do czynów, inaczej mówiąc. And I found myself back in that place of God, I really, really need you right now. I znalazłam się znowu w takiej sytuacji, w której zaczęłam wołać do Boga. Boże, ja naprawdę Ciebie potrzebuję. And God showed himself to me like a few weeks later. I Bóg jakby objawił mi się kilka tygodni później. And it was like the most supernatural thing ever. It was amazing. To było dla mnie coś nadzwyczajnego, czego się nie spodziewałam. And it was just like this heat through my body. To było coś, co jakby takie duże uderzenie ciepła, które doświadczyło moje ciało. And started shaking, I started crying. Ja zacząłem się trząść, zacząłem płakać. And I just knew that was God saying, I'm here, Hannah, I'm here, come back to me. I słyszałem, jakby Bóg mówił do mnie, Hannah, jestem tutaj, wróć do mnie. I knew, and he's like, I love you, and I want you to come back, just come back. I chcę, żebyś wiedziała, że ja Cię kocham, wróć do mnie.
And so that night, I just was like, God, here I am, I'm so sorry. I wtedy właśnie tego wieczoru powiedziałam, Boże, to jestem, przepraszam. Please will you take control, please will you be in charge of my life. Boże, weź moje życie pod kontrolę, ja je Tobie oddaję. And it was amazing, like I started to feel like acceptance, I started to feel loved. Ja od razu zaczęłam czuć się taka zaakceptowana, kochana. And I just knew that God, with God I can do anything and He is just... I od tego momentu wiedziałam, że z Bogiem mogę zrobić wszystko. And that I've got a destiny. I Bóg jakby dał mi cel, do którego dążyłam. And a purpose for my life. Dał mi też jakby przeznaczenie. I wasn't, I'm not an accident. I to nie był coś, to nie był żaden przypadek. And I just was like, wow, thank you Jesus, thank you for what you've done for me, thank you that you want to be my friend. I wtedy też jakby czułam taką ulgę, powiedziałam, Boże, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś po mojej stronie, że Ty się mną przyjąłeś i że mnie kochasz. And ever since then I've seen God just do some amazing things. I od tego momentu widziałem, jak Bóg zaczął czynić niesamowite rzeczy w moim życiu. In my life and in other people's lives. W życiu moim i też w życiu moich znajomych. And if you don't know Jesus, jeżeli nie znasz Jezusa, then I want to encourage you to get to know Him. Zachęcam Cię, żebyś zrobił wszystko, czy zrobiła wszystko, żeby Go poznać. And ask Him to show you who He is. Żeby On Ci też pokazał, kim On jest. Which is what I did when I cried out to God. Więc to jest coś, co ja zrobiłam, kiedy właśnie zawołałam do Boga. And He revealed Himself to me. I On objawił siebie samego mi. And He'll do the same for you. I wiem, że On zrobi to samo dla Ciebie. And this next song we're going to do is a song called Bleeding Love. Następna pieśń, którą zaśpiewamy, mówi o tym, że to jest miłość, która wymaga krwi, czyli która albo wymagała krwi, albo inaczej mówiąc, miłość we krwi. And it's a song by a girl called Leona Lewis. Tą piosenkę napisała Leona Lewis, from England. Ona yeah. Z Anglii, tak? So you'll recognize the chorus of it. Więc niektórzy na pewno z Was rozpoznają też melodię tej piosenki. But we've changed it around so that it's not about a boy and a girl. Ale my to zmieniliśmy w taki sposób, że to nie chodzi o relacje między dziewczyną a chłopakiem. But it's about Jesus and when He died on the cross for us, every single one of you. I to jest o Jezusie, który umiera na krzyżu za każdego z nas. So you can stay sat down for this one if you want. Więc jeżeli chcecie, to możecie pozostać siedzący. But get yourself prepared because we'll be jumping in a bit. Ale później będziemy jeszcze skakać. Here we go. Keep bleeding love, keep bleeding love, keep bleeding love.